Eh bien salut à tous, vous avez été nombreux à apprécier la charpente de mon beau-père présentée hier. À l'heure où je tourne cette voix off, je n'ai pas de record supplémentaire. Merci à tous pour vos commentaires, vous avez été même nombreux à vous abonner. Comme la charpente de mon beau-père a l'air de vous plaire, je vous en referai une petite vidéo. Pour le sujet d'aujourd'hui, c'est la fabrication des charnières de ma boîte en prunier. Je suis conscient que ça commence à devenir redondant le nombre de vidéos sur cette boîte, cependant il faut se rendre compte qu'il y a environ 200 heures de travail pour ce petit bijou dont je suis extrêmement fier. C'est pourquoi je préfère faire durer un petit peu le suspense pour vous présenter le rendu final. De plus, je suis sur d'autres projets, donc ça me permet un peu de compléter le contenu quotidien sur les réseaux. Le temps de continuer la fabrication de mes produits et de mes montages, sachant qu'à côté de ça, le soir, je fais des live gaming sur Twitch. Il y a aussi ma vie de famille, avec 2 enfants, donc pour le contenu en voix off, c'est pas toujours possible. Très régulièrement, je suis obligé de faire ça le soir après mes lives ou tôt le matin pendant qu'ils dorment. Bref, je compte sur vous pour partager, vous pouvez même visiter mon eBay, et merci à vous pour toute la force que vous nous donnez.